sore teman-teman, bunda dan sahabat semua di Nusantara Ketemu lagi dengan channel Ani Flower Garden Nah teman-teman apa kabar? Semoga semuanya selalu sehat dan juga selalu dalam lindungan Allah SWT Untuk teman-teman aku yang hari ini kurang enak badan Tetap semangat ya, cepat sehat kembali dan beraktivitas lagi Nah di sore hari ini saya kembali untuk sharing ya belajar bersama untuk merangkai bunga saya memiliki beberapa bunga bunga plastik ya teman-teman dan coba aku rangkai dan teman-teman bisa mengikuti ya dan semoga saja teman-teman selalu semangat ya untuk mengikuti channel saya ini dan semoga ada manfaatnya ya tentunya. Nah teman-teman Uh, seperti biasa untuk peralatan ini mesti ada gunting ya teman-teman ya seperti ini guntingnya seperti kemarin-kemarin tetap ya teman-teman ya dan saya akan uh, merangkai di anyaman ya teman-teman ya tapi ini yang berdiameter kurang lebih uh, 12 cm ya kalau tidak 15 ya dan nanti rencananya kita uh, mau saya gunakan untuk hadiah ya. Untuk hadiah anak saya yang uh, besok itu ulang tahun ya, teman-teman. Jadi ini memang saya dim-dim merangkai dan nanti akan aku langsung taruh di kamarnya dan aku ucapan Nah, bagi teman-teman juga yang hari ini ya atau dalam minggu ulang, dalam minggu ini ulang tahun juga saya ucapkan selamat ulang tahun panjang usia murah rezeki ya teman-teman ya dan selalu sehat juga teman-teman e, mendapatkan rezeki yang semakin berlimpah dan berkah. Nah sekarang coba ya kita akan rangkaikan e, bunga ini ya teman-teman ya. E, saya memulainya selalu dari daun ya dari paling e, bawah ya teman-teman karena Uh, kita harus uh, menutup ya dari media ini, ya teman-teman. Setelah ini tertutup semua rapi, kita tinggal mengisi ke atasnya, ya. Oke, okay, teman-teman, ya, kita akan gunakan ya daun-daun uh, ini, ya teman-teman, ya, untuk menutup, ya, ini. Rangkaian ini akan saya buat eh mengarah ke semua ya pandangan ya teman-teman ya. Jadi nanti itu bisa terlihat di semua pandangan. Semoga hasilnya bagus, cantik dan anakku nanti akan senang ya teman-teman ya jadi hadiah yang istimewa rangkaian dari bundanya dan semoga nanti bunda di rumah bila ada yang ananda ya berulang tahun gitu ya laki ataupun ataupun cewek ya nggak masalah ya teman-teman bunga itu adalah merupakan bahasa cinta bahasa sayang yang bisa diberikan kepada siapa saja nah setelah ini semua tertutup ya teman-teman ya kita akan berikan bunga utamanya ya bunga utama ini aku suka hmm. warna lili yang warna pink juga hmm. ya teman-teman ya karena suasananya Bahagia, jadi aku pilih warna yang cerah, ya teman-teman. Ya, warna yang cerah, dan aku gunakan, aku gunakan uh, bisa tampak, ya, dari semua pandangan, ya, teman-teman. Ya, semoga nanti hasilnya bagus, ya cantik ya teman-teman ya dan ingat ya teman-teman ya eh uh... Jangan lupa untuk merangkai ini kita akan selalu menutup dari media dulu ya teman-teman ya. Dari media itu bila sudah e, tertutup kita nanti tinggal menyesuaikan ya dan. Menancapkan untuk bunga utamanya. Semoga hasilnya cantik, ya, teman-teman! Ya, selain... Warna pink dan juga warna merah, ya, teman-teman. Ada warna putih, ya. Coba kita tambahkan warna mawar merah ini ya, teman-teman ya, biar kelihatan uh, ceria warnanya. Nah, ini teman-teman ya. Kita bisa menggunakan tang ini ya untuk memotong tangkai-tangkai yang keras. Eh uh, nanti kita juga akan coba ya teman-teman ya untuk merangkai bunga hidup uh, kebetulan ini bunga yang berada di halaman aku ini sudah mulai mekar-mekar ya teman-teman untuk mawarnya juga uh, anturium juga ada uh, bunga itu apa namanya? Ada bunga krisan juga, ya, teman-teman. E, nanti, kalau sudah mekar, kita akan rangkaikan dari e, bunga hidup, karena pada saat ini bunganya masih kuncup, ya, teman-teman. Ya, jadi rencananya sih mau merangkai bunga hidup, tapi untuk kali ini bunganya masih oh, belum banyak yang bermekaran. Nah teman-teman terus dukung saya dan juga selalu memberikan like ya teman-teman siapa tahu nanti dari teman-teman ya ada yang mendapat surprise ya dari saya. Nanti akan kita tambahkan ya teman-teman daun-daun ini ya. Biar tampak indah. Kita untuk hadiah tidak harus selalu berupa barang, ya teman-teman. Dan barangkali di halaman atau mungkin di taman kita itu ada suatu tanaman yang bisa kita manfaatkan untuk kita rangkai, bisa juga ya, untuk hadiah. Pada teman-teman, juga ya. Nah, jadi rangkaian ini adalah rangkaian yang bisa dari semua arah, ya. Tambahkan daun-daun yang halus ini. selain ada bunga-bunga yang warnanya pink ini ya teman-teman kita juga bisa tambahkan yang warna merah ya kita rapikan ya warnanya kontras tampak segar ya teman-teman ya kita tambahkan di sisi sini tidak ada bunga mawar tambahkan bunga-bunga halus ya teman-teman ya sekalian untuk menutup media yang masih kelihatan tampak indah ya, warnanya juga cerah dan rangkaian ini merupakan eh, rangkaian yang eh, bisa ya dari semua arah ya, teman-teman ya, jadi rangkanya seperti ini. rapikan dulu ya teman-teman ya biar kelihatan bersih nah jadilah rangkaian ya teman-teman seperti ini ya warnanya yang cukup cerah dengan menggunakan warna-warna yang oh, cantik ya temen Mas, sudut ini nanti akan bisa terlihat ya, memutar kalau yang kita taruh di ruang sudut itu hanya tampak yang dari sudut saja ya. Nah, seperti ini, saya kira cukup ya, dan bunganya cukup cantik. Selain ada bunga lili, ada bunga mawar, dan juga ada ini hmm, oh, bunga tulip ya hmm, ya yang kecil-kecil nah, juga di sini biar warnanya ini bisa merata menyebar ya dari semua angka Warna merah dan warna yang tampak menyebar di semua arah bagaimana teman-teman kira-kira ada yang suka dengan rangkaian ini ini hanya sebagai sharing ya teman-teman jadi teman-teman memiliki selera dan memiliki um, keinginan bagaimana rangkaian itu dibuat ya. Nah, saya kira seperti ini ya, teman-teman. Sudah cukup cantik yang akan saya gunakan untuk hadiah untuk putri saya. Oke, cukup dibuat sendiri hadiah rangkaian bunga dari mama ya. Uh, ini adalah ungkapan, ungkapan kata hati, cinta kasih, dan sayang. Nah, saya kira cukup sekian ya, teman-teman. Ya, uh, bunga ulang tahun ini dan nanti uh, akan kita berikan ucapan ya, untuk yang ulang tahun. Sekali lagi, kita aku ucapkan selamat ulang tahun juga ya kepada teman-teman yang hari ini uh, sedang berulang tahun. Semoga sehat selalu ya teman-teman ya dan kita semua senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Jangan bosan dan juga jangan uh, capek ya untuk berlatih dan sharing bersama saya. Semoga uh, sharing atau merangkai bunga ini bisa bermanfaat ya untuk bunda dan juga teman-teman di seluruh Nusantara bahkan juga ada teman-teman yang ada di eh, luar ya juga ada yang berada di Hong Kong ya dan juga ada di negara-negara eh, yang lain ya yang mengikuti channel saya eh, juga eh, saya ucapkan selamat bergabung dan juga ikuti channel saya kira cukup sekian ya Bunda dan juga teman-teman semuanya sampai ketemu lagi dan jangan lupa sebelum aku akhiri video ini ya untuk dukung aku terus ya dengan like, komen, dan subscribe-nya terima kasih teman-teman sampai jumpa lagi dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh